Bu videoyu ölümü bekleyenler için değil, ölüme hazırlananlar için çekiyorum. İnsanlar her gün 4-5 saat televizyonlarda kendi seçimleri dışında önlerine koyan şeyleri izler. Ve neredeyse günlerinin tüm boş vakitleri başları biraz öne eğik, telefondaki gündemi kaçırmamakla geçer. Uğraşlarının çok azında anlam vardır. Ve tüm bunlardan daha vahim olanı ise içinde bulundukları bu durumdan memnundurlar. Çünkü insan kendisini yanlış da olsa bir çoğunluğun içinde hissettiğinde güvende olduğunu düşünür. Baksana, nasılsa herkes benim gibi der. Oysa ki bilmez. Dünya tarihinde çoğunluk her zaman ölümü bekleyenlerden, azınlık ise her zaman ölüme hazırlananlardan oluşmuştur. Peki bu umutsuz bekleyişi nasıl sonlandıracağız? Kendine sorman gereken ilk şey şu. Şu an meşgul olduğun uğraşlarından, şu an vakit harcadığın şeylerden. Yani aslında kendinden memnun musun? Bu soruyu yalnız başına kendine soracaksın ve cevaplayan da yalnızca sen olacaksın. Soruyu da, sorunun yanısını da, alacağın kararla iyi ya da kötü hayatı da yaşayacak olan yalnızca sensin. Her şey seninle ilgiliyken hayatına şöyle bir bak. Büyük bir çoğunluğu başkalarının dediklerini yapmakla geçiyor. Sen aslında gerçek sen olmadığın için bir kaosun içinde yaşıyormuş gibi hissediyorsun. Kendine kavuşamadığın için sürekli bir şeylerin özlemini duyuyorsun. Artık ayağa kalkıp gerçekten sen olmanın vakti geldi. Senin hayat hikayeni yazan kalemi tutmaya çalışanlardan kalemi devralıp kendi hayat hikayeni yazmanın vakti geldi. Hayatımı sadece ben değiştirebilirim. Kimse bunu benim için yapamaz. Yaşadıkların, yorgunlukların, çektiklerin, sıkıntıların bunlar önemli değil. Bunlar senin değerini düşürmez. Bak bu ne kadar? 20 lira. Bunu buruştursam böyle yine 20 lira. Bunu biraz yorsam, güneşe tutsam, sararsam değeri düşer mi? Düşmez. Bunu çamura atsam, çamurlansa 20 liradan daha mı az eder? Hayır. Hatta bunu kessem, sonra bantla yapıştırsam değeri düşer mi? Hayır. Yine 20 lira. Ama sen başına gelenlerden dolayı yıprandığını ve değerinin düştüğünü düşünüyorsun. Senin değerinden hiçbir şey eksilmedi. Değeri sana başkaları vermedi ki o değeri o başkaları alsın. Sana değeri veren Allah. Senin değerini de ancak o değiştirebilir. Şimdi önüne boş bir kağıt, eline de kalem alacaksın. Ve o kağıda hayat hikayeni yazacaksın. Özgeçmiş mutlaka yazmışsındır. Şimdi kendine bir öz gelecek yazacaksın. Kendine, çocuğuna, torununa, çevrene ve en sonunda da Allah'a anlatacak bir hayat hikayesi yazacaksın kendine. Peki nereden başlayalım? Aynı şeyleri tekrar yapıp farklı sonuçlar beklemek ahmaklıktır der. Kim der? Albert Einstein. İşte tam burada değiştirmen gereken şeyler var. Çünkü aynı şeyleri yaparak farklı sonuç alamazsın. Önce hayatında var olan her şeyin bir listesini çıkartmanı istiyorum. Sonra bu listeden hayal ettiğin o hayatla yan yana gelemeyen, anlamlandıramadığın, saçma gördüğün şeyleri ele. Yani bunları hayatından çıkar. Hani herkesin dilinde olan bir söz vardır. Hayat bir sınav abicim. O günleri hatırla lütfen. Sınav sırasında ses yapan, sıraya vuran, senin dikkatini dağıtan insanlar seni nasıl gıcık ederdi değil mi? Ne yaptın onlara? Uyardın. Sessiz olur musun? Lütfen şu hareketi yapmaz mısın? Sınava konsantre olamıyorum dedin. Şimdiden sonra hayatında da hayat amacında seni bölen, konsantrasyonunu dağıtan şeylerin hepsini hayatından çıkartacaksın. Çünkü kağıdı kötü kelimelerden arındırmazsan İyi bir hayat hikayesi yazamazsın. Dünya kendi etrafında dönsün diye yaratılmadı bugünler. Durduğun yerde yaşlan diye de yaratılmadı. Günler neden yaratıldı biliyor musun? Olur da bir insan daha değişir diye. Hayatında verebileceğin en büyük kararlarından birisini söylüyorum sana. Artık zamanı yaşlanmak için değil, gelişmek için kullan. Uyandığın her gün bunu düşün. Uyandığın her gün kendini geliştirmek için, kendine verdiğin sözleri tutmak için ve Allah'a anlatacağın o hikayeyi yazmak için bir fırsat gör. Çünkü bir gün gelecek uyanamayacaksın. Şimdi bu dediklerimi lütfen bir yere not al. Öyle bir hayat yaşa ki başarısızlık imkansız olsun. Öyle hedefler belirle ki kendine vazgeçmek, ertelemek mümkün olmasın. Ve şunu yap lütfen. Mevcut hayatını hayal ettiğin o hayat uğruna ada. Mevcut senden vazgeçmezsen hayal ettiğin o kişi asla olamazsın. Sevdiğine yazdığın mektupta bir şeyler yanlış gitmeye başladığında ne yapıyorsun? Ya siliyorsun ya mektubu yırtıp atıyorsun. Yeni bir beyaz kağıda yeni bir mektuba başlıyorsun. Ve bu sefer daha saf, daha duru,
Daha güzel cümlelerle dolu bir mektup olsun diyorsun. Aynısını yapacaksın. Karakterin ve yaşayışın seni var edene yazabileceğin en büyük, en önemli, en kutsal mektuptur. Şu ana kadar bir şeyler yanlış gitmiş olabilir. Bir yerlerde hata yapmış olabilirsin. Sorun yok. Yeni bir kağıda yeni bir sen yaz. Daha saf duygularla, daha güzel cümlelerle yaz. Olmasını istediğin özellikleri, yeni alışkanlıkları, gerçekten arkadaşın olmasını istediğin insan tiplerini yaz. Bir hafta, bir ay, bir yıl, 10 yıl sonraki seni yaz. Umutlarını, hayallerini yaz o kağıda. Uğruna ömür adayabileceğin bir yaşam modeli, bir karakter, bir hayat hikayesi yaz kendine. Zor olacak biliyorum ama zaten herkes için zor bu. Başarı hikayesini konuştuğumuz herkes için bu zor olmuştu zaten. Bir insan spordan sonra hamlık acısını çekeceğini bilmezse, spor yaptıktan sonra da o hamlık acısını çekerse artık spor yapmamak ister. Çünkü korkar. Ama bu acının normal olduğunu, bir şeylerin geliştiğinin belirtisi olduğunu bilirse sevinir. Ben gelişiyorum der. Acının korkulacak bir şey değil. Doğada gelişen her şey için geçerli bir fiziksel kanun olduğunu öğrendiğinde hayatından korku kelimesini çıkartacaksın. Arkadaşlar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben ne zaman kendimle baş başa kalıp kendimle samimi bir konuşma yaptığımda ortaya şu sonuç çıkıyor. Ben maddede de manada da çok başarılı olmak zorundayım. Oturup şöyle sizle karşılıklı konuşsak emin olun, neye inanırsanız inanın hiç önemli değil. Sizi de hem maddede hem manada başarılı olmak zorunda olduğunuza çok net ikna ederim. Tüm kitaplarımda ve videolarımda her iki sahada da yani hem maddede hem manada daha iyi versiyonlara ulaşmamızı amaçlıyorum. Önce kendimi geliştiriyorum. Sonra anladıklarımı kendi yorum süzgeçimden geçirip sizle paylaşıyorum. Lütfen hayallerinizi, başarmak istediklerinizi, başardıklarınızı, yolunu yarıladıklarınızı aşağıda yorumlarda bizle paylaşın. Çünkü insanlar, aynı şeyi düşünen insanların başarı hikayelerini ya da o başarı yolundaki azimlerini gördüğünde kendilerini motive ediyorlar. Ben de yapabilirim diyorlar. Dolayısıyla bu sinerjiye lütfen siz de katılın. Ve son olarak da 2 ay kaldı. Yeni yıla giriyoruz. Artık insanların vaktinizi çalmasına müsaade etmeyin. Ne için varsanız onun için yaşayın.